Биһиги учуутал дьиэ кэргэнигэр иитиллибиппит. Инньэ гынан кинигэ биһи олохпутугар үрдэл аҕан суолталаах уонна дьиэ кэргэнинэн кинигэни бары сөбүлээн ааҕар этибит. Уонна оттон мин кыра кылаастарга үөрэнэрбитигэр бэйэбит дэриэбинэбитигэр Устинья Михайловна Зыкова диэн үрдээх үчүгэй библиотекарь баар этэ, нэһилиэкпит библиотеката. Ол кини дьэ биһигини наһаа көҕүлүүр, хаһааннык кинигэ кэлбитин ааҕар этэ. Онон дьэ оскуола кэнниттэн дьиэбитигэр баран иһэн хайаан да библиотекаҕа сылдьан саҥа кинигэлэри көрөр этибит. Ыалым, табаарыһым Марков Кешаны кытта. Онтон дьэ хаамай дьэ сөбүлээн аахпыт кинигэм бастакы дьэ бу маҥнайгы сааланыы диэн Николай Якутскай кинигэтин сөбүлээн аахпыппын өйдүүбүн. Уонна оттон бу Витя Малеев «Дома в школе и дома» диэн үрдээн интэриэһинэй кинигэ баар этэ, Нуосап суруйуута. Ону аахпытым уонна Вася Трубачев диэн кини доҕотторун туһунан кинигэни Дзержинскэй туһунан Гетман суруйбут кинигэлэрин ааҕыталаабытым. Оннуттан биһиги Дьиэбитигэр интернат оҕолоро диэн анаан дьиэ куһун ииппиппит. Ону аҕабыт оскуолаҕа сыанатыгар туттаран баран куораттан куоракка киирэ сылдьан кинигэ буоҕа тылаһан таххыбыта. Ол иһигэр Николай Васильевич Гоголь Тарас Бульбатын сахалыы тылбааһын Дмитрий Таас хомуурунньуктарын уонна оттон ону биһиги дьэ сүрдээҕин сөбүлээн аахпыппыт. Ону мин бу Дмитрий Таас диэн суруйааччы баарын маҥнай билэн Кыһыл көмүс хоруоп диэни, Кырсаада уоттара диэни олус сөбүлээн аахпыппын өйдүүбүн. Онтон дьэ бу Тараас Бульбаны ааҕан уонна бу уолун Андрей Андрейы өлөрөрүн, Астаабы өлөрөллөрүн иһин сүрдээҕин дьэ долгуйан турар ааҕар этибит. Ити кэмҥэ оттон ыстаал хайдах хатырыллар диэни эмиэ аҕабыт таһаарбытын убайым Өлөксөй ааҕар этэ. Кини кэнниттэн эмиэ ону ааҕар буоттум. Онтон дьарый улаатан баран бу саха бастакы романын Эрилик Эрэстиин Маарыччаан ыччаттарын олус сөбүлээн аахпыппыт түүннэри кинигэ ааҕар этибит. Дьэ ол кэнниттэн алтыс дуу, сэттис дуу, бэһис дуу кылааска үөрэнэ саха тылын учуутала Түмэппий Саабыс Попов бу Маарчаан ыччаттарын сүрүн геройдарын прототиптарын туһунан кэпсээбитэ. Николай Дмитриевич Субуруускай, Күн Дьирибинэ, Көстөкүүн Сокольников игин дьэ прототип буолбуттара диэн кэпсээбитэ. Ону дьэ бу кэнники историк буолан бу үлэһит буолуохпут диэри ону сүдүк наар өйдөөн өссө кэпсиир үгэстээтим. Онон дьэ бу кинигэ ханнык баҕарар киһиэхэ кинигэни ааҕара туһалаах дии саныыбын. Мин бэйэм да оҕолорбор бу кинигэни таптыырга үөрэппитим. Кыргызстаҥҥа командировкаҕа бара сылдьан, онтон үрдээх элбэх кинигэни аҕалан атыылаһан аҕалбытым. «Спартак» диэн «Три мушкетера» диэн, «Всадник без головы» диэн манна холобура ити кинигэлэри кыайан булбаккын. Онтон бу союзнай республикаларга ньуучалыы улаханнык аахпат буоллаҕа буоллан буоллаҕа буолуо. Бу кинигэлэр үрдээх элбэхтэр этэ. Ону оҕолорбор атылаһан аҕалбытым. Онно кинилэргэ батыыр суруйан илии баттаан биэрээччибин. Онно дьэ бу фрукта оннугар кинигэ аҕаллым. Кинигэни таптаан ааҕын диэн диэн суруйан турабын. Кырдьык даҕаны фрукта аҕалбакка дьэ бу кинигэлэри бэйэм оҕо эрдэхпиттэн ымсыырар кинигэлэрбин оҕолорум аахтыннар диэн илдьэ кэлбитим. Билигин даҕаны бу сэбиэскэй кэм курдук хаамай үчүгэй бэлэх кинигэ диэн буолар этэ. Ону даҕаны билигин даҕаны мин тутуһабын. Ханна эмэ командировкаҕа сырыттахпына эҥин үчүгэй кинигэлэри буллахпына хайаан да атыылаһан манна ылан музей библиотекатыгар даҕаны национальнай библиотекаҕа бэл туттартаан турабын. Уонна аатырбыт Дмитрий Петрович Коркин бу тустуу туһунан кинигэлэри атылаһан аҕаларбын наһаа сөбүлүүр этэ, наһаа махтанар этэ. Ону дьэ түбэстэхпинэ хайаан даҕаны булан аҕалар буолар этим. Онон дьэ бу билигин сүбэлиэм этэ төһө даҕаны көмпүүтэр, цифровой технология кэмэ буоллар, билигин оттон кинигэни син биир ааҕыахха наада дии саныыбын. Кинигэ хаһан даҕаны биһи олохпутуттан хаалыы суоҕа диэн санаалаахпын.